A dormir, angelitos, a dormir. ¿Qué? Dije a dormir. ¿Por qué no te has dormido? ¿Por qué me estás viendo? ¡Duérmete! ¡Duérmete! Ok, mañana que no te puedas levantar y llegues tarde a tu trabajo vas a decir, ay, no puedo dormir porque estaba viendo aquí al mapache. O koala, lo que sea. ¿Qué? ¿Sigues aquí? ¡Duérmete! ¡Duérmete! ¡Oh, está bien!